comandante les invita a leer esta tarjeta detenidamente antes del despegue. Antes del despegue, por favor, asegúrense de que su cinturón está abrochado, la mesita plegada, los reposabrazos bajados y las persianas de las ventanillas abiertas. Recomendamos por su seguridad y comodidad que mantengan el cinturón abrochado durante todo el vuelo. Hay un timbre de llamada, una luz de lectura y una válvula para regular la temperatura en el panel sobre su cabeza. Ordenadores portátiles y dispositivos electrónicos pueden ser usados a bordo después del despegue, cuando la señal de los cinturones se haya apagado. Teléfonos móviles y otros dispositivos que usen una tarjeta SIM pueden ser utilizados si el modo vuelo ha sido seleccionado antes de la salida. Todos los dispositivos electrónicos deben estar apagados para el despegue y aterrizaje. Les recordamos que no está permitido fumar a bordo y existen detectores de humo en los baños. Señoras y señores, gracias por su atención, relájense y disfruten del vuelo. Señoras y señores, los chalecos salvavidas se encuentran situados en el panel superior. Ladies and gentlemen, life jackets are situated in the panel just above your head.
Airlines on the Colwell Independence, just about your head.